Hwnkhe guys, sai kaham jotono no. Fan gong gong wngwi tongo, fan off ma khaikha. Hwnkhe ani parcel phaimani bo nogo phunuknai. Tamo phaikha hwnkhe ang khuloknai paikha do, hwnkhe tabuk norokno phunuknai ta, hwnkhe tabuk ang oko camera berjaknai stand bo ang tei kaisa tamjani manwi ang sa saimanya, amo ang maya wngwi tongkha hwnkhe amo ang bai stand berawi se wngko tamo sanai vlog ma khailiya, ang phone bai vlog khainani nangya bwla hwnkhe ang phone bai vlog khainai tongo hwnkhe salbo thangwi tongkha hwnkhe. Tamo rimi rimi hai wngmani. Salbo thangwi tongkha hwnkhe ba hwnkhe tukui musui paijak. Tak hwnkhe norokno ani tam tam ri phunuknai. Bazar o tam tam paikha tai oko ani parcel tini phaimani. Omo tam tam phaikha norokno phunuknai. Mokol rok tam jani dulai dulai wngsukha. Ram sukha pura. Bui sasa sasa ya ang niji sakno se mankha tabuk le ramani. Mo o yang o chwng program o thangmani thangwi ah jaga o chai maya nung maya wngmani bagwi type se ram sio. Haske ram hwnkhe type se ram thang sio hwnkhe tamo norokno phunuknai guys. Tabuk norokno ang kaisa kaisa khe phunuknai, bomo ang online ni nahar, bomo bazar ni paimani o sakango je norok ani Teliamura o manwi ri paimani nukha na, hwnkhe ang tam tam paikha phunuknai tabuk norokno ekta ekta khe. Swkang wngkha ani parcel ni no phunuk si mano. Tabuk norok phunukgwna tongo, tei kaisa zoom khai rwgwna. Hwnkhe nugwi mankha na norok, norok tamo tamo khe phunuk sinai, omtwi khe se ma phunuk sinai kha. Teisa zoom. Hwnkhe kaham khe phunugwi maya wngwi tongo, aboni stand no se ma rwna nango, hwnkhe camera bera se khai tongo, hwnkhe tabuk ang nukya wngwi tongo. Hwnkhe eko kosom nugwi mankha na norok guys, ang chumui rok phunugwi maya tabuk. Hwnkhe oko bomo maisa tongo hwnkhe ba bono thik khai ridi hwnwi bo maisa wng thango tabuk, hwnkhe amani bangrutuk se maliya hwnkhe ang thik khai maliya hwnkhe ba. Tabuk next o phunuk laisano next. Hwnkhe kaisa ni khe black, omo wngkhe norok nugwi mankha na white colour. Omo aswk bo white colour wngwi maya, omo mobile o hwnkhe to camera o hwnkhe je amo haino nugo, hai phano direct o hwnkhe amo haiya, kisa tamjani hai wngwi tongo guys. Hwnkhe thaisingni hai omo pora rok bebak same same se, ek logi ang tinta naharma se hwnkhe ba colour rok simi juda juda. Hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe aboni pore tabuk next o phunuknai next. Hwnkhe eko mo colour hwnkhe ani favourite no omo bo motamoti ang hamjak sugo mo hai colour rok. Tei eko jotono same se hwnkhe ba. Hwnkhe ang ek logi amo tinta hwnkhe kisa rate kom bai manwi tongo hwnkhe ba. Hwnkhe nai paikha ta Meesho ni order rimani. Emne bo ang online ni ri Meesho ni mamang najago guys. Norok sabo sabo mane je bwrwi rok hwnkhe ta chwla rok bo to online ni nao hai da ba hwnkhe bwrwi rok no swngo ang. Bwrwi rok no comment khaidi ta mane norok no swngwi tongo ta tabuk. Norok bo jaga ni bo mane bo online ni aswk mane ri rok najak. Ang hwnkhe besibak Meesho ni najago, bui khe Meesho ni hamya hamya hinwi sao, hwnkhe ang khe kaham no manjago, abagwi ang Meesho ni no najago. Ek, dui bar no ang amo hai khaijakgo, mane Meesho o duka rwjak kha ta. Ekta hwnkhe T-shirt kuphur order riphuru, mane same no phaikha do thik no, amo se duita rwmani, mane kapal khaichomna hinwi duita rwma se. Ekta phai rwo, tei ekta khe pas phaliya, hwnkhe rang le duita tini no twlangwi thangkha do. Hwnkhe tarpore khe tei kaisa mane yellow colour do, omo hai. Hwnkhe amo bo kapal khaichomna hinwi no, mane mwsa phuru rok chumna hinwi order rimani ta. Amo khe boyangni usuk joto yaktuk khai se phai sio kubuni, mane colour khai tongo yellow haino wngwi tongo kisa. Hwnkhe tai tam phutak phutak khum gwnang rok se phai sio. Bwrwi rokni haino kanjaknai rok hwnkhe ani bai no kaisa ri rikha, aphuru ani thangnai vlog rogo sajak ang. Ani bai no kaisa ri rikha, hwnkhe tai ang kaisa nakha ta. Hwnkhe tabuk tai kaisa next o phunuk laisio ano. Omo hwnkhe jersey ni guys, norok nugwi mankha na. Kuphur hwnkhe yango amtwi hai wngwi tongo. XL. Omo hwnkhe ang tamni bagwi pai guys, norokno ang sai khna rinai. Mane eko chwng rehearsal khai phuru hwnkhe eko chwng to event khainai ba hwnkhe amo samni group bai event khaina nai norok nugwi manai. Aphuru jora phai phuru phunuknai. Hinkhe chini group ni to event khaiya kho, hinkhe buini group bai khaina naio. Hinkhe soboni group norok saimanai. Hinkhe omo rehearsal khaiphuru rogo haino kanwi mano hinwi paimani. Omo kaisa hinkhe eko tei kaisa same same. Mani khe eko buluni kaisa hinkhe tai ani kaisa ta omo hai khe tamani, same same no pura. Hinkhe amoni next o phunuk lainai. Mane o puila phuru tinta same same phunukya, abo amo simi no online ni namani, hinkhe mo rok hinkhe to market ni paimani o sakango Telemura o. Hinkhe tai kaisa hinkhe mo bo shirt nugwi mankha na norok. Aswk khe tangthogo mo, aswk khe tangthogo, pura soft wngsugo naidi. Norok bo tangma nugwi no saimankha na, pura soft wngwi tongo ekdom. Tangthokmani mar. Omo hinkhe ani, hinkhe ang kunu dino ang mane shirt bo amhai colour rok mane paijak kha ta. Hinkhe mane naithogwi tong tongkha, putulo thepajak hinkhe ang nai paikha. Tangwi naima bo ekdom soft ni naithogwi tongkha ba. Hinkhe amoni bisingo wngkha omo mano guys. Amtwi khe se video khaima tongo ang naidi. Omo o jagani o camera thepamani biyang thangkha ang rwtwk maliya. Hinkhe omoni o thaising shirt phunukmani bisingo mano wngma wngkha guys. Norok nugwi mankha na, mane short ta. Kam sakha. Hinkhe amoni next thanai, omo hinkhe ani ya. Omo hinkhe bini. Omo hinkhe bini guys iko. Ang pairwmani. Oro se naidi, tamo aro phanaisa. Tamni ang oro nainai ta, ang tamni o jaga nai tongnai sa nai ang. Hinkhe abo uyang buini nahar kok sama singo. Iko ang amtwi kheno thik khe sai tongo. Amtwi khe. Hinkhe do, khana di, hinkhe nwng tamo ano twi sai tongsa, nwng reel khaiphuru khe nwng oro da naising na oro naising. E, abono ta, reel khaiphuru no ang saimano ta. Pogwi se tongo khe ang video oro si lens o se naising nang. Naisik ang lens o. Hinkhe, guys, amo khe bini, ba amo photo rok bujak hwnkhe se narnai. Se narwkna hade camera o. Direct ole aswk se nartiya amo. Chwrai tongnai phu. Ni mokol si tengra mokol. Ni mokol si tengra mokol. Hai phano ang naithokjagwi pairwma se mo. O, bo naithokjagwi pairw tei khe tamo khe. Hinkhe, o, tamo ang ya da sano no, omo nadi hinwi. Nwng khe tei kaisa tam colour rok nai tongya da. Hinkhe ang omo nadi hinwi sakha. Hinkhe guys, ang waisa wuisu rok amo simi borok rogo thangya no. Lala si, buini kamchwlwi chum thana rok. Lala si, buini kamchwlwi chum thana rok. Nwng ang tisa rok chum phuru khe? Chwla le chumwi mano. O, bwrwi bo chum mano, guys. Comment khai sabai di dol rok. Ang se mwchangwi tongo na, guys, omo bai. Comment khai sari dol rok, chwla ni. Hinkhe guys, omo jodi mane tiyar rok wngya kanwi nungko kung jat thang ma hai khe tiyar wngya kanwi ri rok chum phuru khe bwswk khapi tano ba omo. Hinkhe amo bini. Hinkhe tei kisa last paithak omono. Omo hinkhe kunu ya haino half pant si koloma jora rogo ba painang bwla. Amo bo norokno phunukna nangsinai. Mane ang tam tam paikha, amo se phunugo hinkhe bo, amo bo ma phunuk sinai bwla hai da bwna guys. Norok mane chaya rok ta mandi. Hinkhe amo mane khe eko ekdom tangthok wngwi tongo. Omo haino sutini rok ya. Sutini hinkhe norok jephuru bo ang bwrwi rokno sao do, mane bwrwi rok ani video se nai tongo hinkhe ta. Hinkhe mane norokni uansukmani bo hai ang saya, tabo ani uansukma hinkhe ta. Ang hinkhe o haino rini ya da sutini. Ang amtwi rok paya, half pant rok. Ang jephuru bo omo hai hin, mane khe eko phelai phelai hai kisa wngwi tongmani, amtwi no ang paio. Omo hinkhe rong bo kakya, hinkhe tai kunu khum rok se kwrwi, hinkhe ba khum rok kanna nangya, rong bo kakya, hinkhe tai silai bo kepleya omo khe. Hinkhe a rini ya da omo sutini hai wngwi tongnai. Hinkhe amo hinkhe silai bo kepleo, tai rong rok bo kago, tai o khum gwnang rok khe khum rok kagwi thango. Hinkhe ang a bagwi amo no khe ang like khaiya guys, hinkhe ang mono khe like khaio, amtwi hai no khe. Tangthogo rok tongo ta, mo rok ba kap kanthogo. Thik wngya o tei kaisa jat bo kanthogo, hai phano ang amo khe hamjak ta, hinkhe mo khe ang hamjago. Hinkhe ani o ko swkango ang half pant paima rok bo pura tiki sugo, tiki sugo kanjagwi bo tongo do, teibo tiki o prai ani je half pant paima rok. Amo tak phano tongo ta, 3-4 bosor hai wngwi thangkha. Silai bo kepleya kho, kunu bo ya kho, kaisa hinkhe silai keplekha, amo tei side phaisingo. Mane tei side phaisingo ta kisa. Hinkhe tai kaisa hinkhe to, tai kaisa kosom no, omo hinkhe to kunu phano wngya kho. Kaham no kho pura puri. Aswk balogwi thangkha naidi. Norok kebo da mane kubuni hai, kubuni hai ri hinkhe khe ani oro bo aswk mane use khaijagwi tongwi aswk tikiya do. Amo hinkhe tiki o, omo hai jat hinkhe tiki o, abo khe ang hamjago, hinkhe abo khe ang tei haino paijakha. Hinkhe norok ani bo dress no naithokjakha comment khai sadi. Hinkhe koita jaga thangkha naidi do, o swkango bazar o thangkha, tai oboni pore program o lai thangkha, program ni nogo phaikha, Hinkhe tini parcel accept khaikha tabuk se ani, mane ani vlog pairijaknai ta, hinkhe ang to, hinkhe norok je ani mane video paithak jora tei nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Hinkhe je subscribe khaijaya rok tongkha hinkhe kwtal nai tongkha hinkhe subscribe khai kwlangdi. Hinkhe dakti dakti tai kisani bagwi 5K kari risidi guys. Ang ekdom kamna muchungkha, mane khe video bo tini no do ang continue rwi maya, video tong phano se tar maya jaga rogo sogwi rikha hinkhe video rwi maya wngwi thango. Bwswk kosto khai rok ang o thangnai vlog rogo bwswk kosto khe upload ma khaikha. Tini horo upload khaikha hinkhe khwnani sari rogo se upload wngbai omo. Amtwi khe rok se wngkha aswk khe net hamya ah jaga rogo sogwi rikha. Nogo tongjaya ni bagwi no net hamya jaga o sogwi o ta. Hingke chwng nok rogo bo tongjak ya hingke ba. Hingke yango koyek din nogo tongkha hingke no tei kubun jaga rogo thangna nango. Hingke bagwi no nogo thik thik mote khe tongwi mai rok kaham khe chajak ni bagwi no sori rok bo tei bo ramwi thangsio. Ani mwkhang rok asta bahan se kwrwi kha ram thangwi kha. Yak bo chikon sukha guys. Bwsa bo ram sukha. Tam cha se phungnani. Norok ako vitamin manwi rok tam rok chai. Ani channel no bo support khaidi. Kisa comment khe sadi. Hanya tena khe ukulogo sai tong tiro bini channel no support khaidi hinwi. Bini channel hinkha hinkhe Dongor Music hinwi naidi guys norok. Ah jaga hinkhe mwsamung ni video mamang nuknai norok. Hinkhe tei kaisa khe tam se wngkha mo. Oro to nwng upload khaijak ya video rok je poila poila. Wamtha Creation po. Hinkhe amo hinkhe haino short video rok wngkha. Hinkhe ani bo to alada tongo short video rwmani hinkhe. Ako amtwi hinwi rijak Sagarika RS short hinwi rijak mung ta. Hinkhe aro to subscribe rok kwrwi ang video bo upload khaijak bwla je poila poila phone kain kiting khaijakmani. Hinkhe tamo jani ang amoni password rok bo tongma hai hinkhe ba. Hinkhe aswk amno important rwui lab kwrwi. Omoni se oko o channel ni se mo password rok muitu tongo hinkha hinkhe ang oro no important rijago. Aro rogo kubun rogo ang rijak ya guys. Hinkhe norok oro no ano je mansak support khaidi, je mansak support khaidi. Hinkhe sal thangmani bagwi tamo jani rimi rimi rok wngkha. Sal thangmani bagwi. Tini reel khaiya no kisa hinmani kaisa kainwi soi reel khaiya no hinwi uansugwi tongmani guys. Khaimaliya. Sal thang paikha ko. Hinkhe taise camera charge bo duita no tongsio hinkhe. Next vlog o malaisinai, bye bye. Hinkhe ani vlog no jodi chajagwi tongkha hinkhe like, comment, share khai kwlangdi, tai subscribe bo khai kwlangdi, amo to ang thaichingmani sai paijak, hinkhe tabo tei waisa sao ta subscribe khai kwlangdi guys. Bye bye, next vlog malaisinai.